va et qui vient. Il y a le vent, qui fait le moins de bruit possible contre les palais. Il y a les femmes qui pleurent avant de mourir. On voit un marin qui est jeune, comme un enfant, et qui court sur la colline. On voit de l'autre côté des rochers les navires qui reviennent. On n'entend plus rien du bruit de la colère. Les vieilles femmes qui pleurent parlent d'une jeune fille qu'on tua pour faire vivre la guerre. Le marin dit que les armes sont posées, que les hommes reviennent sur les navires rapides. Il dit qu'un roi est mort sous les coups d'une épouse infidèle. Il dit qu'elle bat ses servantes et qu'elle casse ses miroirs. Sur les navires qui ramènent les rois, les héros, il y a l'épouse adultère qu'on a retrouvée et qui est prisonnière. On dit qu'elle veut jouer avec la fille qu'elle a abandonnée. Mais l'enfant a grandi et ne sourit jamais. C'est un jeune marin qui court sur la colline. On l'entend de loin qui crie. Les bergers sont vieux maintenant, et ils cherchent à voir sur la mer les vainqueurs qui reviennent. Autour des palais fatigués, il n'y a pas d'enfants qui jouent. Les vieilles femmes attendent d'être seules pour mourir. Elles disent que de la ville de Troie, il ne reste plus rien. Elles disent qu'il ne reste plus rien de rien. Elles disent que nous avons perdu notre vie. Elles disent qu'il est trop tard. Elles disent aussi qu'il ne faut pas les croire, que c'est sans importance, que les vieilles femmes ont peur, et qu'elles disent n'importe quoi pour croire qu'elles ne sont pas seules. C'est un homme qui est arrivé le premier au palais. Il apporte des nouvelles de la mer. Il dit qu'il est encore temps, qu'il suffit d'y croire. Agamemnon est mort. Hector, Achille aussi. Iphigénie est morte. Il y avait des soldats qui riaient et qui se cachaient derrière ceux qui pleuraient. Clytemnestre est seul. Hermione, Andromaque aussi. Hélène ne veut plus mourir. On dit qu'Ulysse revient en Ithaque aussi vite qu'il le peut. Viens, approche-toi. Je voulais dire, viens vivre. Et puis, tu entends ces bruits métalliques? Il faut que je vous parle. Non, c'est moi. Moi d'abord, tout de suite. On affirme dans ce pays que nul ne peut compter les marches de ce palais, qu'elle monte des profondeurs de la mer et qu'il est impossible de... Mère. Non, écoute, si tu veux, tu peux entendre un chant. Un chant d'amour. Un chant de haine, je ne sais plus. Tu entends, n'est-ce pas? Tu sais, je voudrais pleurer et crier aussi. Venez voir, depuis les terrasses, on voit la mer. Argent à cette heure. Ne me parle plus de la mer. Il y a des milliers de jours que j'y vais à chaque instant. Regarde toute la peine que nous avons à nous approcher l'un de l'autre. Je pensais qu'il fallait... Moi aussi, je pensais qu'il fallait s'arrêter un peu et vous dire... Dire que tu vas partir? Que tu t'en vas, que tu es parti? Que mère, c'est simple, très simple. Qu'il faut absolument... Est-ce que tu sais que j'ai peur? Que tu as peur, que je le sais? C'est une chose importante. Bien sûr, la mer, n'est-ce pas? La mer argent. Ou quelque chose d'aussi triste. Bien sûr que tu la vois. Tu es comme moi, tu ne vois qu'elle. Il ne faut pas vous inquiéter. Il faut de la patience. De la patience? C'est à moi que tu parles de patience? Tu es un tout petit enfant. Tu ne peux pas me refuser cela. Et cette nuit, parce que tu es fils de roi, fils de héros, fils d'Ulysse, parce qu'il faut des milliers de raisons ou qu'une seule suffit, tu vas partir comme un voleur. Viens, tout près, que je te regarde encore une fois, une seule fois. Mère, c'est important. Oh, ne dis pas cela. Je voudrais me répéter une fois encore que je serai vieille, que je serai seule, que je suis ridicule avec mes sanglots et mes désirs de mort. Je voudrais aussi te dire que tu ne reviendras pas, que personne ne revient jamais, que je resterai seule avec ces bruits de métal. Il ne faut pas vous fatiguer. Est-ce que tu sais ce qu'il faut, toi? Et de quel droit? Quel âge as-tu? Tu es fils de roi et de héros, mais cela te donne-t-il un droit? Ne me parle plus de partir. Regarde, de l'autre côté des terrasses, on voit le peuple d'Ithaque. Ce peuple de vieillards, qu'il retrouvera s'il se dépêche, et qu'il ne reconnaîtra pas. Ce n'est pas si simple. Non, bien sûr, ce n'est pas simple. Pour lui, certainement. Vous me parlez si souvent des messagers des dieux. Et puis, il a dû vous regretter. Toi surtout, ne crois-tu pas? Je ne sais pas. Je n'étais pas encore un homme, tout juste un enfant. Vous pensez encore parfois que je le suis. Trop souvent, il faut bien. Tu grandis si vite. Mais les autres, le peuple, Pas toi. pas moi, bien sûr. Je serai sa joie, sa consolation. Le fils du héros qui a bien grandi et qui est devenu plus ou moins fort aussi. Mais les autres, les vieux compagnons. Moi. Vous, bien sûr, fatigué, avec votre bon sourire pour les accueillir et votre fausse mine enjouée. Il vous verra enfin comme vous êtes. Vous êtes belle. Mais je n'en sais rien, n'est-ce pas? Vous êtes la mère. Ma mère.
Et que sait-on de la beauté de ce qu'on aime? Et il ne m'aimera plus non plus. Je ne sais pas. Personne ne sait. Pas vous. Surtout pas vous. Bien que cette inquiétude suffirait à vous fatiguer, à vous épuiser. Et ce que nous pensons tous deux, c'est que je finirai peut-être sans l'avoir revu, que je mourrai unie comme les vieux compagnons, comme son père, cette mort horrible, les yeux à se débattre et à fouiller dans le ciel. Sans l'avoir revu, je mourrai de l'attendre. C'est à cela que vous pensez le plus souvent? Ne te soucie pas de ce à quoi je pense. Tu t'inquiètes autant des pillards qui dévastent ce palais que du visage de ta mère, et tu as raison. Oui, mais c'est important. Non, c'est une question d'heure, une question de compagnons aussi. Tu pars avec les derniers jeunes. Tu vas voir les princes et les rois de cette même guerre. Tu vas prouver à tous les peuples figés qui tu es. Est-ce que tu me promets de revenir vite? Bien sûr, je... Non, ne dis rien. Ne me promets pas de revenir vite, très vite. Ne me demande pas de t'attendre sur les terrasses à regarder la mer. Mère, je... Non, oublie. On dit que les vieilles femmes... Enfin, je t'aime! Ne touchez pas à cet enfant! Il est le protégé d'Athéna! Il est le fils d'un roi lointain qui partit à la guerre pour retrouver l'épouse infidèle d'un autre roi, d'un autre héros. Vous ne pouvez pas détruire ce palais que la mer ronge un peu plus chaque jour. Vous ne pouvez pas réduire en esclavage l'épouse trop fidèle d'un autre roi, d'un autre héros, d'Ulysse. Je suis la reine d'un peuple de vieillards, usés à chercher sur la mer qui nouait le retour des navires. Je suis la reine qui, dit-on, pleure nuit et jour, qui croit le roi, le héros mort, mais qui ne peut l'oublier. Ne touchez pas à cet enfant. Il est fils de roi, il s'appelle Télémaque. Ne le touchez pas, car ceux qui oseront lever la main sur lui hurleront sans fin en tombant des terrasses de ce palais. Ne le touchez pas parce que c'est encore un enfant, qu'il est courageux et pieux. Parce que quand vous me regardez, vous pouvez vous moquer. Parce que je ris, parce que je pleure. Mais vous n'avez aucun droit sur cet enfant. Et cette nuit, quand il sera libre, il prendra un navire rapide et il partira. Quand tu partiras, j'aurai un sourire des plus tendres. J'aurai des fleurs noires dans mes cheveux tressés. On dira que je suis une déesse nouvelle et superbe. Il ne faut pas toujours parler de départ. De quoi alors? On peut parler de... J'ai vu un oiseau bleu, superbe naturellement, quelque chose de nouveau. Un oiseau qui ne chantait pas. La nuit, tu ne dors pas. Tu as un sourire très beau. Je te regarde et je rêve à un oiseau bleu. Qui ne chante pas. Cela viendra. Cette île est un paradis et parce que je suis Calypso, il suffit de vouloir pour qu'aussitôt. Nous passons nos deux vies comme cela. Le jour, je rêve d'un pays lointain. Et la nuit, toi, tu ne dors pas. Je pense au bonheur. À celui qui est ou à celui qui a été? Ni l'un ni l'autre. Je pense à celui qu'il aurait pu être. Cet oiseau merveilleux, je n'en ai jamais vu de semblable. C'est posé sur une branche d'arbre. S'il ne chantait pas, cela ne veut pas dire qu'il ne sait pas, qu'il n'a jamais su. Ce devait être un manque soudain de volonté. Oui, peut-être. Parfois, la nuit, je dors. Si tu me vois les yeux ouverts, c'est une coïncidence. Il ne faut pas en tirer de conclusion. Quand je reste des heures entières assis sur un rocher de cette falaise, cela ne veut rien dire non plus. Je ne pense pas que tu cherches quelque chose dans l'eau ou sur l'eau. Tu es heureux. Est-ce que je suis heureux ici? Oui. Plus que tout, plus que jamais. Il ne faut pas mentir trop à la fois. Tu peux me laisser imaginer, supposer. Tu as peur que je te dise je t'aime? Ou quelque chose comme cela? Que je ne le dise pas? Que j'attende que ce soit toi? Quand tu regardes la mer, je ne pense pas que tu regrettes ton pays, ton voyage, que tu regrettes ta femme, ton fils. Je ne pense à rien. Je vois tes cheveux, ton dos. J'aime tes cheveux. Cela non plus, nous ne le disions pas souvent. Est-ce que tu aimes mon corps? Est-ce que tu t'en souviendras? C'est un oiseau entièrement bleu? Oui. Un oiseau bleu qui ne chante pas. C'est important, un nouvel oiseau sur une île aussi petite. Parleras-tu de moi à ce fils devenu très grand? Peut-être, je ne sais pas. Il doit aimer sa mère. Il pense que tu reviens. Ils ne savent pas où tu es. S'ils le savaient, ils me haïraient. C'est horrible de penser que l'on puisse vous haïr. Il ne faut pas être triste. Nous nous promettons toujours de ne pas l'être et nous finissons toujours. C'est vrai, c'est stupide. Ce doit être encore une fois une question de volonté. Je vois ton dos retourné, tes cheveux. Il est important d'aimer ses cheveux. Nous perdons tant d'instants.
Parleras-tu de moi à ce fils devenu très grand? Télémaque est devenu un homme. Il parle haut et fort. Il dit qu'il veut ce palais qui lui revient, parce que les prétendants de sa mère, parce que des hommes jeunes également veulent lui voler ce qui lui revint. Il part à la recherche de ce père qu'il ne connaît pas. On dit que sa mère reste seule et veut l'attendre. Il va chez Nestor, dont les 11 frères périrent sous les coups d'Héraclès. Chez Nestor, qui est courageux et pieux, il apaisa les discordes et rentra dans sa patrie. Il va chez Ménélas, roi de Sparte, qui vit sans bonheur en attendant la mort. De tous les rivages, de toutes les côtes, Télémaque revint sans nouvelles. Quand on parle d'Ulysse, les enfants se mettent à raconter des histoires merveilleuses qu'on leur avait apprises. Un message des dieux? Un signe ou quelque chose? Un ordre aussi peut-être? Ce n'est pas si grave. Non, ce n'est pas si grave. Je n'aurais rien voulu dire de tel. C'est une obligation dans ce paradis. C'est peut-être une alerte. Il ne faut pas jouer avec ce genre d'espoir. Est-ce que je joue, moi? Parce que ta femme, fidèle, t'attend? Parce que ton fils devint très grand? Parce que le palais s'écroule lentement? Très lentement? Parce que tout simplement, Je reviendrai. naturellement, Le temps de la guerre n'est pas long, et puisqu'il le faut, puisqu'on le doit, moi, de toute façon, j'attendrai. Il faut me croire si je parle de retour. bien sûr, si je ne te croyais pas, est-ce que je pourrais vivre? Je voulais... Un message des dieux? Un ordre aussi, peut-être? Et puis le temps qui passe. Tu pars parce que tu dois partir, tout simplement. Mais nous avons toute la vie, et tout ce qu'il en reste. Nous nous aimerons plus tard, mais nous nous aimerons autant. Nous nous raconterons tout. Nous nous dirons même les mensonges que nous aurons préparés pendant tant de temps. Il ne faut pas être triste. Qu'est-ce qu'il faut être? Sur cette île, ce paradis, je te regardais vivre. J'étais un peu seule déjà. Je pouvais penser que ce serait un peu comme cela. Si l'on me demande qu'est-ce que la vie, je dirais que la vie c'est l'attente. Et si l'on me sourit et que l'on me demande qu'est-ce que l'attente, je dirais l'attente c'est... Tu prendras le temps. Il ne faut pas partir en courant. Je ne verrai plus que cette course. Tu descendras les marches qui conduisent jusqu'au navire. Et je resterai seule, devenue lentement seule, comme on entre dans l'eau froide. Tu devras m'oublier le plus vite possible. Penser à ce voyage, à d'autres guerres, à d'autres vies. Je resterai longtemps le corps appuyé contre un banc. Tu diras que tu regarde. m'aimais. Mais moi, j'essaierai de ne pas te croire. Et je demanderai dans un souffle que j'aurais voulu moins dramatique, si tout ne se termine pas toujours comme cela, par un départ et par une attente. Je peux tout, entends-tu? Parce que je suis maître des mers et des océans, et parce que toi, tu n'es rien. C'est une lâcheté. La lâcheté d'un pouvoir comme le mien. Sais-tu que je peux anéantir ton navire et ton corps? Il faut me laisser revenir vers ma patrie. Est-ce que tu n'as pas pris le temps jusqu'à aujourd'hui? Tu oublies bien vite toutes les promesses de retour que tu as données. J'ai sacrifié les larmes, j'ai perdu les compagnons, j'ai laissé s'engloutir les souvenirs d'une guerre. C'est moi seul, et tu finiras un jour par connaître les légendes que j'abandonnerai. C'est moi seul qui ai voulu cette guerre. Pourquoi? Pourquoi? Est-ce que c'est une question à la volonté? Une question au destin? Il me reste des souffles que je te réservais. Une guerre voulue et décidée. Une guerre que tu as faite et que tu crois avoir gagnée. Sais-tu qu'elle n'est pas finie et qu'elle ne finira jamais? Pourquoi? Ne me demande plus pourquoi. Est-ce qu'il ne suffit pas que je réponde parce que? Regarde ces montagnes d'eau et de rêve. Regarde tout ce qui bouge, tout ce qui hurle. Parce que je le veux, parce qu'il le faut. Ne me demande plus pourquoi. Qu'avons-nous fait? Quel est ce droit et ce devoir dont nous a tant parlé? Que reste-t-il des espoirs qu'on nous a laissés? Parce qu'il faut, toujours. Parce que qui que tu sois, vainqueur ou vaincu, homme bon ou bourreau, parce que la femme fidèle vieillit comme la femme qui a trompé, parce que tu ne comprendras jamais rien à rien, parce que tu le veux et que c'est moi qui peux. Il y a des jours et des nuits que je retourne dans mon pays. Je revois les falaises et les plages, les oiseaux blancs et noirs qui volent et qui reviennent. Tu penses à cette femme qui n'en finit plus de t'attendre,
toi qui n'en finis plus de revenir. Tu as peur qu'elle ne soit plus seule, qu'elle t'ait oublié. Non, Tu es un jouet, une balle infime dans un monde immense. Tu es mort pour toujours, parce que tu es seul, parce qu'il te faudra des siècles pour redevenir à nouveau roi de ton pays. Tu seras plus qu'un souvenir oublié, on ne te reconnaîtra pas. texte. Au fond de l'eau et des miroirs, tu peux te chercher. J'avais un fils qui était grand, qui était fort. Ce fils vivait sur une montagne oubliée. Tu as tué ce fils et tu es devenu un héros. Mais jamais tu ne pourras dormir et vivre en paix. Tu devras toujours, parce que je ne peux plus entendre ce cri affreux, avoir peur et ne plus savoir où tu seras demain. Je devais tuer ce monstre qui voulait ma mort. Je devais sortir d'une caverne noire. Parce que j'erre et gouverne sans cesse jusqu'à la nuit des temps. Tu seras victime et crieras pitié. Ne vous sauvez pas! Est-ce que vous êtes parfaitement stupide? Ce n'est pas un monstre! Il ne me semble pas, tout du moins. Oh, vous pouvez fuir! Vous ne valez pas qu'on s'occupe de vous! Il n'est même pas d'une beauté idéale. Agréable peut-être. Bonjour. Bonjour, qui êtes-vous? C'est une question originale et intéressante. Et vous? Où est-ce que je suis? Vous ne m'avez pas répondu. On m'appelle Nausicaa, fille d'Alkynos, roi de Phéacie, fille de roi, princesse. Je suis en fait, mais c'est un secret, misérable mortel, déesse de la beauté et de l'amour. On ne rigole pas avec ces choses-là! C'est ce qu'on dit toujours. Vous êtes déjà bien moins amusant. Vous êtes très jolie. Avec cela non plus, on ne rigole pas, étranger. Moi, je m'appelle Nausicaa, fille d'Alkynos, roi de Phéacie. Et toi, qui es-tu? Je m'appelle... Cela n'a pas vraiment d'importance, n'est-ce pas? C'est vrai? Tu es peut-être aussi un dieu ou un menteur. Peut-être aussi n'as-tu aucune imagination. Ou bien tu n'as pas une très grande confiance en moi et tu ne prends pas le risque de me dire ton nom. Ce n'est pas vraiment cela. C'est une raison pourtant. Et d'où viens-tu? Oh mais cela est peut-être un secret. Admettons que ce soit de la mer, du plus profond. Naturellement, ma curiosité est insatisfaite. On peut parler de moi, n'est-ce pas? Et puis de la mer, qui est très jolie. Je m'appelle Ulysse. C'est un drôle de nom. Je suis née loin d'ici, je suis roi d'Ithaque. Merci beaucoup. Je n'ai rien à craindre dans ce pays. Mon père dit que je suis le seul danger de cette patrie. Il n'a peut-être pas tort. Vous êtes charmante, Nausicaa. Oui, merci. Oh, pardon? Peut-être attends-tu que je t'en dise autant? Je suis très sincèrement désolée. Je déteste mentir. Merci beaucoup, Nausicaa. C'est un secret, l'endroit d'où tu viens? Je reviens de la guerre, de Troie, où nous avons été vainqueurs. Naturellement, naturellement. Les vaincus disparaissent toujours après les guerres. Et on en rencontre peu sur les plages. Est-ce que tu te moques de moi? Pardon? Et tu rentres dans ta patrie? En Ithaque, je crois. Oui, mais c'est un voyage long et difficile. Était-elle belle, cette guerre? Une guerre n'est jamais belle. C'est vrai. Il n'y a que les victoires qui le soient, n'est-ce pas? Est-ce que la victoire était-elle belle? Cruelle? As-tu beaucoup tué et massacré? Est-ce que les cris de la défaite étaient-ils assez horribles? Je suis désolée que tu n'aimes pas ce genre de questions, mais vois-tu, je suis une jeune fille qui ne connaît rien de la vie et je m'interroge. Quand je me balade avec mes femmes, je rencontre aussi peu souvent de vainqueurs sur les plages. Est-ce que tu ramènes de belles princesses en esclavage? Ou bien est-ce que Poséidon, le dieu de la mer, te les a reprises et les a noyées? Il ne faut pas te taire, comme si tu avais honte soudain.
La guerre est une chose cruelle, mais nécessaire, je crois. Ce doit être un long voyage, le retour vers sa patrie. Très long, on n'en voit jamais la fin. Il doit y avoir d'autres plages où tu parles de la mer et du temps qui passe, je crois. Un si long voyage vers la personne que l'on aime, ce n'est pas forcément une solitude pour un tel vainqueur. Le héros était rejeté de murs de mer en falaise de pierre. Il priait sans cesse qu'on le laisse en paix. Il pensait à son fils, il pensait à la femme qu'il aimait, qu'il attendait et qu'il oubliait peut-être aussi. Il regardait trop souvent le lointain, et sur l'eau qui oublie tout, il ne voyait rien de son pays. Il ne connaissait plus que l'espérance et ignorait souvent la volonté. Sur un rivage, soudain, un vieux roi plein de sagesse l'attendit. Sur ce rivage, Éole, aimé des dieux immortels, l'accueillit dans un palais calme et solitaire. Il lui donna les vents contraires maîtrisés. Il lui donna la force. Il lui donna enfin un peu de repos. Enchaînés, encloutés dans une outre, au fond du navire le plus rapide, les vents contraires grondaient comme les âmes des damnés et le héros pouvait enfin reprendre sa route. Un compagnon d'Ulysse dit, cet homme-là cache un trésor dans cette outre, un trésor qu'il ne veut partager. En voulant une part de ce butin inutile, il laissa s'échapper les souffles mauvais et le désespoir. On entendait les inquiétudes des hommes de la guerre. On entendait leur peur. On entendait leur folie. Qu'est-ce que j'en ai à faire de la guerre, moi? Est-ce que je ne suis pas plus forte, plus cruelle encore? Regarde-moi, héros insatisfait. Crois-tu que je me soucie plus des vainqueurs que des vaincus? Tu es grande et forte, mais tu ne peux rien. Je suis la fille d'Hélios et de Perséis. Mon père et le soleil est à donner la lumière dont tu profites. Je suis Circé, la magicienne, et l'on me craint comme la peste ou la folie. On dit que tu es malfaisante. Qui? Personne. Si je demande qui ose, je vois les regards fuir et les visages pâlir. On dit que tu peux transformer un homme en porc. On peut bien dire ce que l'on veut. Je peux tout ce que ma volonté désire. D'ailleurs, on ne dit pas, on chuchote. Tes compagnons ont peur du moindre mot que je prononce. Et pourtant, ils parlent beaucoup de leurs exploits. Ne me dis plus une seule parole de cette guerre que tu gagnas. Pourquoi cherches-tu toujours à faire le mal? Et ce que je te demande, pourquoi tu tuas des enfants, des femmes, des vieillards aussi? Parce que tu es homme, diras-tu. Eh bien moi je transforme des soldats ridicules en porcs quand je veux, parce que je suis femme. Mais tu es seule, parce qu'on te craint et parce que tu fais peur. Et alors? Toi aussi tu es seul. Tout le monde est seul dans votre guerre. Les uns devant les autres, les bons et les misérables. Mais tu es une magicienne, tu as d'immenses pouvoirs. Pourquoi ne cherches-tu pas le bonheur? Écoute cette fable. J'avais un mari, dont je n'ai gardé le souvenir ni du nom ni du visage, qui était roi des Sarmates et que j'empoisonnais et qui mourut. Oh, ces sujets ne me le pardonnèrent jamais, les imbéciles. Et pourtant, ils venaient probablement d'y gagner. Et puis il y avait aussi une jeune fille au teint pâle que l'on disait jolie et qui aimait le dieu Glaucos. La jeune fille est un monstre maintenant, qui hurle et arrache l'herbe avec les dents, et le dieu ne l'aime plus. J'aime beaucoup raconter ces légendes que l'on chuchote sur moi, parce qu'elles me font rire et qu'elles font peur. Pourquoi cherches-tu toujours à être un monstre? Pourquoi pas? Parce que je suis seul, pensais-tu? C'est peut-être vrai, parce que je n'aurais pas la force, moi, de t'attendre 10 ans dans un palais sinistre pour que tu reviennes. Parce que si je n'étais pas un monstre, je mourrais peut-être. Mais même si ta vie devait être difficile, Je vais te raconter une histoire de servantes un peu folles qui ne savent plus quoi inventer pour plaire à leur berger. Il y avait un jeune homme qui ressemblait un peu trop à une fille, mais il était aimable et bien tourné.
On l'appelait Picus. Il était fils de Saturne, dieu des semailles, des grains, de la vigne et de je ne sais quoi encore. Et ce jeune homme un peu fragile avait un regard superbe et un visage parfait. Et on le disait capable de divination, notamment de prévoir la pluie. Et ce jeune homme pourtant n'aimait pas la magicienne Circé qui lui faisait trop de sourires et de menaces à la fois. Alors, la magicienne que l'on dit folle le transforma en pivert. Que cela te rassure, il sait toujours à l'avance l'arrivée de l'ondée et il protège les champs contre la sécheresse. Est-ce que tu l'aimais beaucoup? Aimer, c'est un mot que les monstres ne connaissent guère. Et toi, oh toi qui demandes si souvent pourquoi, que réponds-tu si je dis avait-il le droit d'aimer une autre femme plus jeune et plus belle encore? Je n'ai que faire de tes sourires de compassion. Mais tu es belle, parce tu as peur qu'on te voie telle que tu es. Mais si nous avions connu d'autres vies, si les dieux... Une légende plus vieille encore dira qu'Ulysse, le vainqueur d'une guerre illustre, arrêta sa course chez une magicienne démente. On dira qu'il y vécut heureux, qu'elle lui donna 2 enfants, et qu'ils se quittèrent en se jurant de ne plus s'oublier. On dira aussi que les maléfices de la sorcière ne sont plus les mêmes, qu'elle oublie parfois de faire le mal. On dira bien ce que l'on voudra. Tu n'as pas de souci à te faire. Tu peux reprendre ton voyage. Est-ce qu'on ne dit pas que je suis une sorcière aux 1000 pouvoirs? Il suffira de presque rien. Un effort de mon visage pour faire de ma tristesse une joie et m'éloigner de ton absence. Il n'est pas bon, nous le savons tous deux, que les amants gardent uniquement le souvenir des larmes. À toi aussi je jetterai un sort et tu t'en iras, en me lançant un dernier regard et un geste de la main. Les dieux ne savent-ils pas toujours mieux que nous ce qui est bon et ce qui est mal? Tu ne dois pas rester plus longtemps en ce pays. Tu me regardes trop souvent comme un homme fatigué regarde une femme qu'il connaît depuis des années. Nous avons déjà parfois des souvenirs d'habitude qui doivent nous inquiéter. Tu dois d'abord descendre au royaume des morts pour y interroger Tirésias, le devin aveugle, qui te dira comment retrouver ta patrie d'Ithaque. Sur un vaisseau noir, tu feras un long voyage pour savoir enfin où tu vas. Et tu sais tout aussi bien que moi que là encore, tu dois obéir. C'est un royaume sinistre et froid. Nous avons abandonné le vaisseau noir, nous avons sacrifié aux dieux des animaux solides. Dans la demeure d'Hadès, dans les couloirs longs et profonds, il faut trouver la solution de nos vies. Je suis la trace fugitive d'Anticlée, l'épouse fidèle de Laërte, la mère d'Ulysse, roi d'Ithaque. Je n'attends plus de l'autre côté du fleuve sombre le retour de ce fils, parti depuis de longues années. Je suis Ulysse, l'époux de Pénélope, le fils de Laërte. Je reviens vers les falaises blanches et bleues. Je suis la mère, morte de chagrin, dans une patrie de femmes et de vieillards. Je suis le souvenir lointain de l'enfance du héros. Je suis celle qui pleure, en attendant pendant de trop longues nuits solitaires. Je traverse les montagnes d'eau qui me ramènent enfin. Je cours aussi vite que je peux vers le palais de mes ancêtres, où je veux retrouver ma mère qui meurt trop tôt. Dans la nuit noire de la mort, dans le royaume d'Hadès, de l'autre côté de la lumière blanche et chaude, je t'attends encore. À travers le fleuve sombre qui nous sépare de l'obscurité totale, je retrouvais un souvenir d'un temps qui s'enfuit. Ta mort t'attend ailleurs que sur la mer. Elle se repose et ne te touchera que vieillard craintif. Elle s'approchera de toi sans t'effrayer et laissera ton peuple fort et prospère. Je suis Tyro, fille de Salomé, femme de Crété, fils d'Éole. Je suis morte d'amour pour le dieu fleuve Énipée qui disparut et m'oublia. Je suis l'épouse séduite de Poséidon.
le dieu de la perfidie et de l'eau. Je me lamente sans fin sur une femme qui ne peut m'oublier. Je suis la Vierge violentée par Sisyphe, le frère cruel de mon père. Je suis la mère hystérique qui arrache les corps des nouveau-nés. Je suis mortelle et je perds de ce qui reste de ma vie à retourner vers mon pays. Je suis perdue à jamais dans la demeure d'Hadès, le vieillard inflexible, le roi des enfers. Je me heurte sans cesse comme un oiseau fou et aveugle au mur froid de cette cage immense. Je suis le héros de la mort et de la guerre. Les enfants fredonneront mon histoire fausse. Je suis Antiope, fille d'Osopos, fleuve du Péloponnèse, femme d'épopée. Je suis la jeune femme trop belle séduite par Zeus, le dieu des cieux. Je suis la mère abandonnée, frappée par la folie qui erre sans cesse en répétant les mêmes litanies. Je suis Alcmène, épouse d'Amphitryon, le meurtrier de mon père. Je suis la mère d'Héraclès, fils de Zeus, le héros aux 12 travaux. Je suis Épicastre, la mère monstrueuse d'Oedipe. Je souffre la passion et je me pense enfin au plafond d'un palais. Je suis Chloris, la superbe, égorgée par Artémis et par Apollon qui massacrèrent mes frères et mes sœurs. Je suis Léda, femme de Tyndare, mère de Castor et Pollux, qui sont recouverts vivants par la terre féconde. Je suis Phimédie. Poséidon me donna 2 fils dont la vie fut brève. Je suis Phèdre. Je suis Procris. Je suis la belle Ariane au visage trop pâle. De l'autre côté des cavernes, le héros, vainqueur de Troie, retrouve une brise douce qui le conduit vers Ithaque. De l'autre côté, sur une plage oubliée, il s'est enfin assis. Il embrasse le sable et l'eau. Il dit qu'Ithaque est le plus beau pays né de la mer. Il pleure de joie et d'espoir. Cela fait tant de temps qu'il regardait au loin. Il a du soleil plein les yeux, plein les cheveux. Ulysse, le vainqueur de Troie, le roi de ce pays, est revenu enfin d'un long voyage. Il a posé son corps sur la terre de son enfance. Il vient comme un prince et comme un voleur reprendre au traître le palais de ses ancêtres. Il vient embrasser sur le cœur l'épouse fidèle épuisée. Tu as l'air solitaire et ton regard est triste. Je reviens d'un voyage inutile. Je cherchais un père que je n'ai pas trouvé. Les bergers m'ont dit qui tu es. Télémaque, le fils du roi d'Ithaque. Tu es jeune et ton visage est celui d'un prince honnête. Toi, qui es-tu? Tu as un bon sourire, mais je me méfie depuis longtemps des sourires. Les bergers m'ont dit que ton palais est plein de soldats braillards et ripailleurs. Crois-tu qu'il est bon de l'abandonner ainsi? De le laisser à qui le veut, le bien de tes ancêtres? Toi, qui es-tu pour juger ainsi? Crois-tu que je n'ai pas par-dessus tout le désir de massacrer les pierres et les traîtres? Tu es bien tourné comme un prince de bon rang, protégé des dieux. Mais il ne suffit pas de lamentation pour protéger un palais. Crois-tu que je ne rêve pas de vivre tranquille? Comment sont les bergers qui t'ont parlé? Ne sont-ils pas de vieillards tremblotants? Crois-tu qu'on sauve les souvenirs d'un peuple? Crois-tu qu'on sauve un palais avec les souvenirs d'un peuple à l'agonie? On dit que ta mère est presque folle, qu'elle pleure sans cesse et se lamente. Elle a le visage plein de larmes. Elle tremble de peur devant les fourbes qui veulent son corps et sa couche. Elle attend encore Ulysse? Elle ne l'a pas oublié? Est-ce que personne n'a oublié Ulysse? Personne. La vie sans lui n'est plus la vie, disent les mourants. C'est une terre de lassitude. Regarde-moi. Je suis jeune et fort, dis-tu. Mais je ne suis rien. Pas le prince ni le roi. Seulement le fils du héros. Le fils d'Ulysse. Il faudrait qu'Ulysse revienne. S'il revenait, Césée, je suis là. Je suis le père que tu attends et que tu ne connais pas. Il faudrait qu'il nous raconte ses 20 ans de vie perdue. Il faudrait que lentement il m'apprenne que je suis jeune et que les bergers peuvent courir et chanter. S'il disait, tu es un enfant, mon enfant, tu es jeune et tu es libre. S'il disait, nous t'avons trop demandé, nous avons épuisé tes rêves de jeunesse. S'il disait qu'il faut pardonner une si longue absence, que le temps fut bien lent, mais que pas un jour, pas un instant il n'oubliait son enfant. Il faudrait qu'il me parle lentement, comme un enfant simple qui ne comprend pas. Il faudrait qu'il me dise que j'ai mérité son nom et sa maison. Il faudrait qu'il me jure que ce que j'ai fait était bien fait et que je ne suis pas responsable de la folie des traîtres. Il faut que nous sauvions tous deux Pénélope, l'épouse fidèle. Il faut que nous puissions parler tous trois de demain. Les soldats ont pris toutes les portes, tous les tours. Nous n'avons que les bergers séniles pour les attaquer. Nous entrerons dans ce palais blanc qui est nôtre, portant la tenue misérable de mendiants. Les fourbes sont trop vains pour prétendre une intrusion si modeste. Nous anéantirons les seigneurs orgueilleux qui ont volé et tué.
est de retour. Les dieux en vain défendront plus exact encore. Ils me reconduisent une nouvelle fois sur les chemins de l'espoir. Ce bateau est mon bateau. Les voiles blanches ne sont plus des rêves. Ulysse est de retour, celui que tu attends. Les dieux t'envoient pour se moquer de moi, pour me rendre encore plus folle. Les prétendants ne savent rien. Ils méprisent mes larmes. Les femmes crient et pleurent de joie. J'ai connu la soif et le froid, la peur et la mort. J'ai abandonné des milliers de souvenirs. J'ai dit des milliers de fois la même chose. J'ai dit des centaines de fois que tu étais là tout près de moi. Et je pouvais dormir. J'ai répété jour et nuit la même chose. Il faut me croire. Il ne faut plus avoir peur. Il faut que nous nous reposions ensemble de nos voyages. J'ai traversé les mers et les océans. J'ai oublié le temps, mais le temps ne m'a pas oublié. J'ai perdu le visage calme de ton départ. Et je hais la mer qui t'engloutit, mais ne te ramène pas. Nous avons la fatigue des années sur les épaules. Mais nous pouvons vivre encore. Il faut me croire. Il ne faut plus avoir peur. Je ne sais plus rien faire que des pas lents de rocher en rocher. Je ne sais plus rien faire que des sourires tristes. Il ne faut pas me regarder. Il faut laisser les enfants raconter l'histoire belle et monstrueuse de l'épouse trop fidèle. Il faut laisser mon corps s'anéantir sous le soleil. Il faut me laisser oublier. Il faut que je perde tous les souvenirs et toutes les mémoires inutiles. Il ne faut plus me regarder. J'erre comme une pensée triste dans une cage blanche où plus personne ne vient. J'aime entendre les oiseaux, les entendre crier ma solitude. Il faut me laisser comme un corps mort, comme une vieille femme, comme un corps trop lourd. Les enfants qui viendront diront que Pénélope passa sa vie à tisser son linceul. Ils diront que elle était l'exemple, la vertu, et que jamais on n'oubliera cette image d'elle. Ils diront que cette jeune et jolie femme abandonna son visage aux années trop longues. Les enfants qui viendront riront de ses peines et diront que cette histoire se termina très bien et que Pénélope, la femme du roi et du héros, retrouva Ulysse après 20 longues années d'attente. Thank you.